Indonesia sedang menjadi sorotan dunia. Fenomena Om Telolet Om menjadi perbincangan hangat di media sosial dan di beberapa media luar negeri. Lantas, bagaimana awalnya fenomena ini terjadi? Awal mula fenomena ini berawal dari aksi bocah-bocah di daerah Jawa Timur dalam memburu bunyi klakson bus yang terdengar telolet dan merekamnya dengan telepon seluler. Kegiatan anak-anak tersebut murni hobi untuk mencari kepuasan batin, apalagi mendapat suara telolet yang unik dan sudah dimodifikasi. Dalam memburu telolet, mereka bergerombol dan rela menunggu lama. Ketika bus tiba, bocah-bocah tersebut akan mengacungkan jempol sambil berteriak, "Pak, telolet Pak." Ada juga yang teriak, "Om, telolet Om." Sebagian mereka juga ada yang sengaja menulis tulisan besar, "Om Telolet," agar dibaca oleh supir bus. Setelah mendapat suara telolet, mereka lalu memamerkan hasil buruan mereka dengan mengunggah rekamannya ke media sosial, mulai dari Facebook, YouTube, dan lainnya. Aksi para bocah di Jawa Timur itu kemudian merambat ke Jawa Tengah, Yogyakarta, bahkan sampai Jakarta. Saking menariknya, tidak jarang orang dewasa juga ikut memburu suara klakson telolet. Bahkan ada yang membuat komunitas pemburu telolet. Dilansir dari beberapa sumber, fenomena ini sudah terjadi sekitar 5-6 tahun yang lalu.